Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Lolo, da kayo man ti magasarita kadana ng kintatang. Ket didakto kanon palabusan nga agbasa iti high school no aggraduarak ko iti elementarya. Ay, susa pa. No, di nakapalubusan. Naganawan ti maaramid mo, apaw. Ngimad da arapaap ko, Lolo. Harapap. Ano nga minti kayat mo nga pagbalinan to? Anyan ti harapap mo. Kaya't ko ti agtrabaho iti bangko. Tay agbilang ti ado kwarta, Lolo. Ay, kasta ka ni. Imamam ka dinuan niya ti kada sawen, ti harapap. Ada istorya dayta. Ay, alaman nga rod, Lolo. Istoryaem man ti maipanggep iti arapaap. Manong nemi nakurapay kami asang kapamilya. Magitaltalon laeng ni tatang gagangay lang agtagibalay ni nanang. Irinto tapitukam nga kakabsat kat siyak takinteng nga. Talo nga lalaki di kitiya manungek kadi dinagraduar dan elementarya sa andang nga nagbasa. Kadi tatadandani nga kamaten agraduar. Kat saan takmat apagbasahan iti high school. Iso nga kinasaritak ni Lolo. Kadi inistorya ni Lolo no anya ti arapap. Adda ka no agapo Lolo ken na apo ko. Nga kunkunta sa kangkanayon. Kangkanayon latamat nga maabak da di apo ko. No pasungbatan ni Lolo, san na nga mo? No pasungbatan mat ni apo ko, ni Lolo na, amo na. Iso nga mga apaklata. Ngamiti may isang nga aldaw, nakatiliw dati apo ko iti tumaytayab. Pinatpatan na. Sana impalikod, sana sinuludsod ka ni Lolo na no si bibiyag wuno na tahin ti tumatayab nga pet-pet-patan na. Kung nakanumat ni Lolo na nga adda iti apo ko na desisyon. Tano ibaga na nga si bibiyag posible nga bakkelan na tapno matay ti tumatayab tapno lang mangabak ti apo ko. Kat no ibaga na mat nga natayen ipakita nanto nga si bibiyag. Iso nga ko na ni Lolo na nga adamat laang iti may isang tao ti arapaap no kayat na nga matungpal wano saan. No kasta, Lolo, at damit la kanyak no kayat ka umatungpal ti arapaap ko. Lolo, kayat ko launay agun-uden ti arapaap ko. Gatuan kasla ti apo ko ti istorya nga kayat na abakin ni Lolo na. Abakin na no kayat na. Adda ka nagiti ima na ti desisyon. Iso nga adamat lakang ka no ituloy mo agun uden ti arapap mo uno idepem kat agpading kakalagi ti grade 6. Pues, dongeg ka kanya kapok. Ti bagakeng ka no anya ti kitinasken nga ramidem. Imbalakad nga rod manong nemi ni Lolo Sixto dagitinasken nga aramidek. Kat inaramid ko. Ito oran niya pamuspusan kat nakakwartaak iso'y dinapapanak na genrol iti high school kat nagbasa. At dagiti gondaway nga gitugutak pa iti lumboy nga ilako kuno bayabas ken konforme dito at mabaling ko nga maala nga mabaling ko apakakwartaan. Aging ka, nasaan nga napupuutan, ti panaglabas ti panawen, ket. Lolo! Lolo! Agraduar ako na iti high school! Ay, ablaawan ka, Pok. Ngayon ti sa ludsod, makapagbasa ka nga tayo ti college. Sigurado deta, Lolo. Sumbre ka kakas katulong iti asideg ti divine, ket irapin ko iti agbasa. Kasta nga rod tinaramid ko manong nami nagkatulungak iti asideg ti eskwela dito divine. Ket deta sa paik ti mang trabaho kadag iti kayat ko nga trabahuen iti bigat sakto mapanagbasa. Egin ka nga nakamamok ti may sa kadag iti kaeskwelaak. Hay, agkaklase tagayam.
Siyak ni Bubot. Siyakmet ni Dayan. First year ka pa ilaeng? Wen, doon nga tawin nga Jack ka nagbasa. Working student ka? Katulong. Agpada ta. Katulong ka, Met? Katulungan iti may nga talyar. Ken, agbulbul ka na isak. Akas sa gayam. Good luck ka na ta, Dayan. Sabi ko ma, tamotungpal pera pata. Tingkay nang igan, papagayam ket sumagmanulaing nga paset ti pakasalitaan ni Dayan itilawag sini. Nga dito yung iso tinapili nga bestseller of the 5th week ini bulan ti Agosto. Inagdultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babaen ka ni Reynaldo Rey Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Kaya nagitay nang akem iti nangigyo tayo nga drama portion ti video tayo. Ti akem nga Dayan ket ni Mami Merlin Pascual Ruiz, akem nga Lolo Ken Buwot, inakem tinimotibiyang ni Manong Yo Anemi. No kasano nga nangabak akas bestseller of the 5th week dito pagkasalita ni Dayan, inakto ituloy ng istoryan kada kayo at kahit kong ibalagip nga numadamaking agbibuya dito page di Paring Ray, paki-like, paki-share, paki-follow ti page na nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Kaya no itinto YouTube tingay pakabuyaan ka dito yung video. Paki-like, paki-share, kinag-subscribe kayo ti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Darakkel na kiti premyo nga gururay kada kayo nung mga bak kayo. Aya? Kaya may palagip, grand winner umao ti 50,000 pesos. Timet first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kasano? Nga nangabak, dati pakasalitaan ni Dayan nga napauluan, arapaap. Intultuloy ni Dayan, panagbalin na katulong, inaramid na ti amin, tapno magustuhan na iti amo na, iti panagtrabaho na, kit inrapin na, iti nagbasa. Aduman, digitay panubok, nga paglasatan na, tada digiti kundaway, nga agsakit, ngim ori masakit, bumangon tulad ta, kadagtrabaho, kat mapanagbasa. Kaya nagsinangad da kinibubot nga nibubot ket agtrabaho man iti may nga talyer ket siyempre idadadan iti fourth year college. Iso dito yan maten ti panagdaton nibubot ken kuana. Iti kaya kanayon da nga panagkuykuyog, panagsarsarita, may panggap iti pananggunud da tirapab da. Siyempre na in love ti tunggal may sa kadakwada kat sagbay nga nagturpus da adan na kinaawatan ni gidi puso da. Idagraduaren ni Dayan si bibiyag palayang kinapigsa palayang ni Lolo Sixto. Kat kastaon iti ragsak ti lakay kastamo ten di giti naganak ken kakabsat ni Dayan ta natungpal na terapap na. Nang ruwa na lang aruden, hindi mairuwar na ti panagtek na ti board, agpadpada na kinibubot, aging ka nagtrabaho dan, agpadpada dan nga mga opisina iti bangko. Nagurnong da, aging ka nga ada ginatang ni bubot nga lute ti asideg ti talyer nga pagtrabahuan na. Katsakbay nga nagkalaysada, nakipatakderen ti balay da. Ado ti kaslasan, idi nga mamati. Nga isuda nga agpadpada nga working student ket naadaan da tira arapap. Babaen ti tulong niya po Diyos ken panang tulong da iti bagbagida. Natungpal da tarapap da. Nakapagkalaysada, naadaan da iti talo nga anak. Ket siyempre, nagtrabaho da nga agpadpada iti bangko. Ken, nagbalinan nga kukwada. Kukwadan da talyer nga pagtrabahuan idi ni bubot. Iso nga agtrabaho da nga agpadpada saan na penegosyo da. Iso nga nakananama iti masakbayan dagiti talo nga anak da. Si bibiyag pa lang ni Lolo Sixto ket iso iti kadkadwada taing kari ni Dayan ken kuana nga din ang tubaybayan tilakay isunto ti makamo nga mangistimar ken kuana.
Dadangarot papagayam, tinagpatinggan, ti pakasalitaan ni Dayan, itilawag sini nga iso tinapili nga best letter of the 5th week, iti bulan ti Agosto. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta, iti Honolulu, Hawaii, kaya programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, TCJ Silawag. Teman kablawan kan pagyamanan dikit kang kanain nga bubuhay agi share nagla-like ni Josephine Estango ni Noreline Perdido Tamalay, iti Bahrain kastamatan kani Binilda Pakulan iti Santo Domingo Ilocosur, ni Fera Gacos Bacani iti Manila, Erlinda Stabilio iti Hawaii, ni Florendo Tagupa iti Pasuki iti Ilocos Norte, may isang grand finalista dito, Tina Paharit iti Montreal, Quebec, ni Pascual Martina hindi Cyprus idi madadatabanan, Mila Dasalia, Virgie Floresca ni Esperanza Escobar iti Paris, France, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Richard Bundok ni Elister Paligat iti Lawag City, ni Mark Louie Makatangdang, Michelle Salvador Balagat, Mar Perry, Eherson Kabugaw, ni Norena Monsalud, iti Crispina Banna, ni Marjorie Villanueva. Papagayami, dito iti pagayami yun, imanang nyo anemi Ruiz, pamakadak, see you, iti sabalin tumanin nga video.